Sob manu ke Isor laga naam te salam jonai di ase. Aji ami yate Bible ekta puri kena tate para kotha ekta duita share kuribole mon ase. Ami Bible ekta puribole mon ase. Job chapter 22 verse 21. "Acquaint now thyself with him, and be at peace; thereby good shall come to you. Thereby the prosperity will come to you." Etu prithibi te ami khan jania tu duita kisim ase. Ekta ase, first tu, log nukurile bi jania manu kunba ase. Etu khan kun ase koile tu, politician, world leaders khan. Nohoile etu entertainment te actor khan, nohoile sports person, etu khan tu ami khan bhal para jani kena ase. Relationship eku nai taikhan logot, hoile bi ami khan bhal ko jani kena ase. Kile mane TV news te ami khan sai ase, social media te sai ase, newspaper te ami khan dikhi ase, etu para bhal ko jani kena ase. Eki bosti nishina, eki bosti te thakia nishina, eki town te thakia nishina, eki laga city te thakia nishina, eki colony te thakia nishina, bhai kokai nishina, ami khan bhal ko jani kena ase. Aro taste nukurile bi, touch nukurile bi, ami khan jania ekta ase. Experience nukurile bi, jania laga kisim ekta ase. Hoile bi aro number 2 te kisim ekta tu, jania laga kisim ekta tu, log kuri kena ha jania. Etu difference tu ekdam alag ase. Log kuri kena jania, eki logi thaki ase, eki logi bohi ase, hodai eki logi kam kuri ase, hodai khud te jale bi eki logi birai ase. Enika manu tu bhal ko jani kena ase. Etu log nukurile bi jania aro log kuri kena eki logi kam kore, eki logi thake, eki logi khai, eki logi jai ahe. Etu khan jania, etu difference tu ekdam alag ase, hona nohoi? Etu nishina apni Isor jani kena ase. Christian family te apni tu jonom hoise. Aro bacha time para apni Bible puri ase. Aro bacha time para apni child te bi jaise, Sunday school te bi jaise, aro Bible verse bi memorize kuri ase. Isor laga khana bi church te apni khai ase. Aro church activities te apni bishi involve kuri ase. Bishi bhal para involve kuri ase, bishi busy ase. Isor tu kile najanibo? Isor tu bishi bhal para jani kena ase. Hoile bi kile ami etu idea tu ane koile tu, apni bi Isor janile bi Isor tu log kurise na kura nai? Etu laga question hudibole ami yate khara kuri ase. Isor bhal ko jani kena ase, hoile bi log kura nai koile tu aji din ase Isor log kuribole. Etu celebrities aro world leaders khan, politicians khan, nohole sports person khan, apni log nukurile bi jania nishina hoile tu, apni laga kam ekta kuribo nimite apni nichaile bi tai para kuri dibole apni tai ke kobi tu, taikhan para kuri dibo? Ketia bi nohobo. Ketia bi nohobo. Kile mane apni para ha tai jani ase. Hoile bi taikhan para apni tu najane. Etu nishina Isor logot relationship thaka tu eneka hoile tu ketia bi nohobo tu na. Pratna bi kore, church te bi jai, aro tithes bi hodai di thake, donation tu hodai di thake. Hoile bi apni Isor jana nai koile tu, etu noksan ase, etu time waste kura ase. Etu para yate sathi khan, sathini khan kiman jon ase? Ami khan tu Isor logot relationship bhal ko bonai kena, apni para tai jania nishina, tai para bi apni janibo nimite. Ketia apni needs ulai, ketia apni Isor ke kiba ekta kobole mon ase, etu time te Isor para apni ke answer kuri dibo mon ase. Psalms 37 verse 4 te, "Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart." Ketia apuni Isor logot relationship bonai ase, ketia bonai kena ase, apuni mon te apuni ki lobole mon ase, apuni laga desires, apuni laga mon desires etu bi Isor para jani kena ase to. Apuni namangile bi Isor para dibo. Hoile bi kunba manu nimite aji apuni pratna kuri, bishi pratna kuri ase, aro fasting bi loi ase, hoile bi Isor para answer nokura nishina, Isor laga kan tu bon kuri kena thaka nishina kunba nimite ase naki? Hoi, kiba ekta galti ase. Something is wrong between you and God, and that is the relationship. Apuni relationship Isor logote nathaka para apuni pratna kura, apuni fasting kura tu Isor para answer nokure tu. Etu para aji din Isor logot relationship thakile kenika bhal hobo. Aro iki Bible, Job chapter 22 verse 27 te ki koi kena ase? Apuni pratna kuribo, hallelujah, aro ami apuni ke answer dibo. Ami hunibo, apuni pratna kura, ami ke kowa tu sob ami para hunibo, ami janibo. Praise the Lord. Aro apuni ke wapas answer dibo. Hallelujah. Aro etu han nohoi. Verse 28 te bi koi kena ase. Apuni decision ekta lobo. Apuni plan ekta bonabo. Apuni resolution ekta bonabo. Etu saal te, nohole aha mohina te, nohole next week te, nohole kali to, aji to, etu to hobole ase. Etu nohoile nohobo, ji hoile bi etu tu kuribo lage, enika apuni kiba ekta plan kuri ase, etu bi Isor para hobo dibo. Praise the Lord. Etu han nohoi, aro Isor para koi ase, apuni laga jabole age rasta te ami rasta khuli dibo. Hallelujah. Andhera to apuni nimite ami harai dibo, aro apuni ke light dibo. Light dishe koile rasta te ki ase, sob ami khan dikhi kena rasta te apuni nohole ami khud te jai ase, etu ponchibo to. Etu nishina Isor logot relationship thakia to etu ase. Apuni Isor logot shanti ase na nai? Sathi duijon majot te shanti nai koile, etu bi bishi bia ase. Hoile bi Isor logot te relationship nai, shanti nai koile to, etu kenika bhal hobo? Etu para ami aji ami khan sob ke challenge kura to, apuni relationship nai koile, aji relationship banai dibi. Isor para koi ase, John chapter 15 verse 14 te, "You are my friends if you do what I command you." Ami apuni nimite ki command di ase, etu Isor laga commandments ase, Isor laga law ase, Isor laga rules ase, etu Isor para do's and don'ts, etu kuribi, etu nokuribi, yate sob koi kena ase. Etu yate koi kena thaka nishina ami khan thakishe koile, Isor para koi ase, apuni ami nimite friend ase, sathi ase. Praise the Lord. Isor para apuni aro ami napara laga kam dia nai to. Kam dia nai. Yate Bible te koa nishina ami khan sob tu Isor para koi ase, "You are my friend." Apuni bi Isor logot relationship ase na nai? Relationship ase na nai? My brothers and sisters, etu ami khan etu prithibi te thakia time te khushi para thakibo nimite nohoi. Blessing bishi pai kena ami khan etu enjoy kuribole, etu nimite Isor logot relationship bonabole nohoi. Hoile bi ek din nohole ek din ami khan sob moribo. Bishi manu morishe, ami khan bi ek din nohole ek din tu moribole ase. Mora piche te apuni laga atma tu kot te jabo? Norok te jabo na sorgo te jabo? Bible te koi kena ase, Matthew chapter 7, verse 21 te, Ami ke Baba, Baba, Baba matia toh, ami ke Abba, Abba, Baba enika matia toh, sob sorgot te jabole naparibo koi ase. Kile Isor para koi ase? Isor laga bacha kiman ase? Ami bi Isor laga bacha ase. Apuni bi Isor laga bacha. Sob manu para ami bi Isor laga bacha. Ami bi Isor laga bacha. Ami deacon kam kuri ase. Ami deaconess kam kuri ase. Ami woman leader ase. Ami evangelist te ase. Anoile ami church laga construction committee te ase. Ami fundraise committee te ase. Ami youth laga activities te bishi involve kuri ase. Ami Sunday school teacher ase, ami tu missionary ase, ami tu pastor ase, nohole ami tu Christian bhal ekta ase, enika kobo. Hoile bi sob manu Isor logote relationship nai, enika Isor para jani kena ase toh. Etu para etu khan nimite koi ase. Ami khan bhabi ase, etu aji bhal para Isor jani kena ase, hoile bi Isor logote relationship nai koile, aji Isor logot relationship banabi. It's a high time for us to make a peaceful relationship with God, healthy relationship with God. Aji din ase. Apuni Isor logot relationship ase na nai? Deacon bishi lamba deacon kam kuri ase. Apuni Isor para, Malik para apuni kam kura tu jani na najane? Apuni full time te Isor laga kam kuri ase. Hoile bi apuni kam kura tu Baba para apuni ke jani na najane? Apuni preaching tour jai, mission kam kuri ase. Aro door to door apuni visit kuri na pratna kuri ase, encourage kuri ase. Hoile bi Isor para tai laga kam kura tu jani na najane? Isor para apuni personally jani na najane? Apuni Isor logot personal relationship ase na nai? Relationship nai koile tu ami khan mora piche te bi ami khan heaven te, sorgot te najabo. Etu para ami khan Isor laga disciples, Isor laga bacha ase enika koa tu, morile bi ami khan sorgot te atma jabo nimite ami khan ready kuri ase etu prithibi te. Etu para Isor logot relationship thakile koile, Isor logot peaceful relationship, shanti thakishe koile, apuni khushi para thakibo, apuni blessing pabo, apuni prosperity life te apuni bohibo, aro apuni ki kam kuri ase tate khushi pai kena apuni thakibo. Etu khan nohoi kena, aro apuni laga atma tu Isor logot thakibo nimite sorgot te jabo. Etu para ami hudibole mon thaka tu, apuni Isor logot relationship ase na nai? Do you have a peaceful relationship with God or not? God bless you.